Udah berubah aja nih kampung. Tahun lalu masih rimba ini. Sekarang udah bersih. Pulang dulu lah. Ah, tulan ado orang. Tanyo jalan dulu lah. Cai jatah miniak nga. Je, miniak. Setalai. Mas. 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 Apo namo mas-mas gua? Nah, nah, nampak main ah. Aku mau cuma tanya jalan, Mas. Jalan ke mano? Ke Batu Api. Eh, tu ri ko sinan nah. Ya udah, makasih banyak, Mas. Iyo, pe copek. Kalau rinang tu lah miniak rinang nah, di ang lai. Apa tu orang? Nanya baik-baik dia marah-marah ya. Eh, mabar ka lomak, ah. Patiak kok lu nak. Besero lu. Mas, boleh saya duduk, Mas? Duduk, Mas. Panas hari ya, Mas. Ari yo gangek, Tek. Gerah, Mas. Hah? Gerah. Apo lah baso? Dulu kurang lancar bahasa Indonesia. Boleh saya bertanya, Mas? Bertanya? Iya. Tanya jalan, Mas. Soban tak lu deh. Mana main ah? Oke, Mas. Angat ari, Mas. Ya, Mas, panas, Mas. Iyo. Kipe badan lu nak, jo baju. Dari ma tadi? Saya tadi cari jalan, Mas. Jalan? Iya. Ke mano? Ke Batu Api nama jalannya, Mas. Jalan tu ah. Tu jalan lah. Bawah ko jalan lah. Ya, jalan ke Batu Apinya mana, Mas? Tunggu ntar deh. Bak tunggu kawan lu. Oke, Mas. Ndak joleh kecang den nah. Ah, tu kawan nan tibo ah. Tanyo, tanyo. Kok ka den ndak joleh kecek den dah. Apo, Wan? Wah, antah apo-apo kecek eh. Ngecek lah dinyo. Mau tanya jalan, Mas. Tanya jalan. Batu Api. Dari mana, Mas? Saya di Jawa, Mas. Oh, dari Jawa. Ya. Jalan ke mana, Mak? Batu Api. Oh, ke Batu Api. Beko, Mas, luruih ajo dari siko ka ateh beko. Ya. Ado simpang ke bawah. Ya. Atau luruih ajo jalan tu beko tibo, Mas, tapi. Mas, itu ado ngarai saketek, maloncek ajo ka sok ngarai tu. Maloncek. Ya. Mampu sok ngarai deh. Oke, Mas. Ya. Dari sini belok kanan ya? Ya, beko dia di siko luruih ajo ka ateh, beko kan ado eko simpang ka kida. Ya. Ah, masuk ka kida tu, beko luruih ajo jalan tu taruih. Beko tu ngarai mampu ajo masuk ngarai tu. Yalah. Oke, Mas. Ya. Makasih banyak ya. Ya. Ya, apalah? Sini dulu ya. Ya. Mari. Ya. Alah, mau. Wah, apo kecek bajai tu? Apo kecek tu kau? Keceknyo? Noh, be. Dia lah poi ajo langsung, eh. Nah, ado den sambung ajo sajawa tu saminang. Kan bacokak-cokak bunyi. Banyak tu carito urang kan. Jowek lah kua. Ha. Ni tanyo jo liak. Itulah. Parah. Ngek iye teh tu dah lah. Ngek iye lah. Rosak kan situ. Hah? Deh. Tu dah lah. Nanti lah. Mano nak lomak lah nak. Kan tahu tu ah. Nah, aku kan to, duo lomak duduak. Bangin angin lo nak. Kan itulah. Lai ka ubeh jalan dek Paji ko dah. Tah? Masa-asa tunjuak ajo, beko iyo mambur kan. Kiri, kanan, kiri, kanan, mambur. Iyo. Mati lah. Joleh jurang dalam-dalam siko dah. Ya, ikuik kau ah. Nyenyek wona. Apo porolunyo ka karato api tu dah? Tak ado dulu dunsanak tapi lah. Mungkin. Tak robek dah, Pak. Itulah. Mabuk aja. Betul. Poso lah, main poso-poso mananyo kan, den. Dak obeh baso den dah serius. Samo kawan nyo mancok gilo lah, reko dah. Itulah. Samo manangih, manangih den reko. Dek kan. Kalau sobok Jawa tu cimen. Cimen. Iyo, cimen. Model reko dah. Mana mas? Mas, mas tor. Iya, ada. Mambur aja kamu, tak. Iya, aja. Emang, masih ngenyek je nak mau dikecek. Itulah. Kopi lah, Dok. Mambu-mambu baiak lah, yo, nak. Baiak, eh, pikia awak lah. Oh. Nak, oh. Oh. Nak aku lah jalan, eh. Aku, oh, tak aku main turnamen ni, nak di lah. Apo lah? Aduh, urang Jawa ngadu kan, nak bilang mano lah. Kenapa? Mas, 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 mas aja, mas apo, ado nak tu mas ya dah. Tahu. Kan ado nampak jalan kah? Eh, indak tu. Duduak lo. Ka pai mancucuak umah lah. Cucuak. Mancas apo? Mancas apo? Eh, langsung. Tu, di rumah menang. Ente rumah aja. Tarompa dek kau. Lah, tarompa dek nak nio lah. Batu lah bulek-bulek lah, lambang kepala dah. Dek kuduak lah. Anteng kuma, anteng kuma. Ah, di mana ini, ah? Temu jalannyo doh. Ah, tanya lagi lah. Eh, apo dah? Iko iyo lo, ah. Caliak, ah. Ha. Cek, eh. Kirim nomor cewek tu ada ompek buah. Ini, ah. Hah? Bulek, ah. Apo nan bulek? Entah. Sudah tu, Eh. Lek. Lek ah. Main ongkang ah. Cung. Duo lah. Lek lah. Cubo, lek lah. Iyo, untuak ang den boleh pakai tu nah. Cubo, lek tu. Lain lah si genyot kan. Ya, mau nah. Cubo lah, caliak, caliak lah. Iko lun lopeh condu lah dah. Iha. Ako, eh? Mano? Tu. Wah, nan nanyo tako? Itu kalua, eh. Masalah ni. Indak, itu, ah. Iyo, ah. Nan nanyo kang tako dak? Kang coba. Mano, eh? Paja liak. Mano? Batanyo jalan long, liak. Lah, apa lagi, Mas? Ndak batemu jalan yang Mas tunjukin tadi, doh. Tu mangkonyo kalau den mangecek, adongan elok-elok dulu, baru pacaran. Ya, sebenarnya, Mas, nggak paham juga saya kata Mas tadi, doh. Aduh, apa yang kamu enggot-enggotkan tadi, ya? Yo, kore poik yang. Iya. Tu apo cok ini le, Mas? Jalan ke Batu Api, Mas. Iko lah di Batu Api ko, Mas. Batu Api ni, yo. Batu Api yang tanyo, nak. Iyo, ko ge poi. Cari rumah Farhan, Mas. Di rumah Farhan tu dak di Batu Api. Itu Kampuang Tondan namo den ujuang den, nak. Di sana, Mas? Yo. Jauh. Den, deh. Pacaran dari siko ka ujuang den, nah. Abeh ko tipo di ujuang den tanyo ka urang liak. Ade sampai situ manunjuaknyo. Iyo, Mas. Lah. Nah, pai lah lai. Makasih banyak, Mas. Ini, punten. Yo. Nyumban ang lain. Cik, palo den. Baliak sakali lai ko den lambuik ka tansi siriang lai. Mananyo jalan tau, eh. Rumah si Farhan, den ujuang den, nah. Nyo cari ka siko. Nyo cari ka siko. Mano ka ado? Iyo, ko, iyo, poi, siapo urang tu. Banyak ko model tu dah. Entah. Mano model tu, yo, poniang den, nah. Iyo. Kok nak poniang model tu, kurang, nah. Lah. Poso tu, weh. Jalan Batu Api, Mas. Batu Api tempat-tempat teman, Mas. Batu Api. Iyo, poi, poi. Mano? Ah. Mana lah jalan yang kasih tahu tadi tu? Tak nemu-nemu. Ah. Baik-baik, jan marah-marah ya. Mana tu, eh? Enggak. Serius lah, tahu je kau lah. Panas. Iya, iya. Dah. Ngek ye teh dulu dah. Ngek lah. Rosak situ. Hah? Deh. Mas, boleh saya duduk, Mas? Duduk, Mas. Panas hari ya, Mas? Hari yo, panas. Hah? Kota? Cut. Teletubbies. Oke, kawan-kawan kasadonyo, jan lupo like, comment, and subscribe-nyo. Tarimo kasih, kawan. Thank you. Jalan ka Muaro ma dah. Sakali lai batanyo mambu sok ngagai. Tapi